O he, lungngapna ding neilou kei. Thongnu neipeh tongdon louva, kalungdamsa chunga nalunglhai nam? Chungmang Pathen hin ven, hingmi tolou katoh loi. Hiche thusima hi ipi atile pasal jouse ajinu in atha a aneigo alahpeh a, alungdamsa anga kipah thanoma lamji numei ni um ham? Athu hetchetna din thusim hi hoitah in ngai u hite. Bem TV videos hin nabonun chibai kahin bol e. Bhamini le Anil Chandra hi nupa hi lhonin, Kunjata kiti chanu anei lhonin, Kunjata hi Anil ji masa nu toh acha ahi. Chutichun insung nomtah le kipah tah in Durga kiti nu asohnu toh acheng un ahi. Anil hi software engineer ana hi in hinlah company hon fire abol tauvin ahi. Chujou chun taxi driver maimai a apang tan ahi. Anil hi nikhat accident toh a akeng ahin kisuhkhah tan. Chuin Bhamini in apanmun taxi driver chu alo kit tan ahi. Family finances sese apohdoh jin Bhamini chun gari tolin sum alo tan ahi. Nikhat Bhamini toh Anil wedding anniversary aman got lhon a, aman masang lhon jep a chu taxi company boss pan ahin call in, Lucky Singh kiti passenger khat airport na kona na pick ngai ahi tin ahin seiyin ahi. Chuin Bhamini in jong nolna berin airport lang adel phei tan ahi. Bhamini in jong Lucky Singh agapuiyin ahung kihou phei phei lhonin, Lucky Singh in jong athusim aseipeh pehpeh in, athusim ahin sei pehpeh in, ka flat khat kapa in adam laiya anei khat kahung joh ahi e tin jong aseipeh tai. Lucky Singh in flat chu ding ho toh kakihoutoh nadiu phat agei jep in, wedding anniversary hon jong chun kei jong hung pang inge atin. Kei jong wedding anniversary a chun hung pang inge atin, Bhamini lhun jou a chun chomkhat jouvin Lucky Singh jong in ahung lhung tai. Wedding anniversary amang khom tauvin Lucky Singh in jong cake ahin choipeh lhonin ahi. Flat chopa a kona sum amu jouvin Lucky Singh jong ahung kile in Bhamini koma, ka lawyer pa koma sum nei gathahpeh in lungset tah in, ajeh chu flat kajoh jou vangin formalities, electric bill ho themthem suhtup lou lai umin thil neocha cha kavettup angaiyin lungset tah in, hiche na hin, hiche natoh hin nei gakithopi in ati. Bhamini in jong achedoh jou chun Lucky Singh jong akile kit in in langa Anil chu agakaplih in, phone a video record abol in, Bhamini ahung kile in Lucky Singh chu airport na drop dingin agapui tan ahi. Bhamini ahung lhun phat chun Lucky Singh in alungthim bol kit in, Anil thilong chu Bhamini car dicky a akhum tan ahi. Airport na Lucky Singh chu agathahdoh tan. Bhamini in Anil toh achanu hon Kunjata kitinu chu amu jou tapon ahi. Alungkham lheh jeng tan, Bhamini toh Durga le Anil loi hon police koma complaint abol un, hinlah police ho lah a CI Miriam George chun Bhamini aginmo jing jeng ahi. Ajeh chu Bhamini hi gari check jouse jingkah a kona chu nivei thumvei lang apel kamu ahitai tin senior officer pu koma chun aseiyin ahi. CI Joseph, Miriam le a team ho Bhamini flat chu akhol un, a car Anil thilong umna jong chu akholdoh tha tauvin ahi. Apartment sunga meithal toh phone Anil kithana video kirecord na jong chu flat sungin amu tha un ahi. Chujou chun police hon Bhamini interrogation abol un. Bhamini hin Anil toh akichen masanga amin Rosie ahi ti jong akihechen tan ahi. Miriam le Joseph hi flat security guard koma CCTV footage check abol un, hinlah Bhamini toh gari a koima amu pouvin ahi. Chujouvin Lucky Singh thu ahet vangun Lucky Singh le lawyer pu thu jong chu jou ahitan ahi. Hichun DGP Chandrasekhar in Joseph le Miriam koma Bhamini hi court langa buisah dingin order apetai. Bhamini prisoner van le convoy chu melhetlou hon apulu un Bhamini chu apuimang tauvin ahi. Phat nunga chun Bhamini chu amihon akihuhdoh u joh ahi e tin akihedoh tan ahi. Police in Lucky Singh hi ahin pui tauvin ahinlah akholtoh leu Shivdev Subramaniam IPS kitipa hin Lucky Singh a kilep a, ama hi Bhamini matna dinga case khol IPS officer joh ana hi. Shivdev chu Commissioner Office a ahung lhungin Bhamini min tahtah hi Rebecca ahi tin ahin seidoh tan. Bhamini hi criminal ahin, ji khat anei a anniversary teng atha ji a, ajipa gou chu alo ji ahin, Anil hi ali channa ahitai tin jong ahin sei kit e. Ken jong Rebecca Bhamini hi anatoh dan kakhol khol in kajui jui in ahile Anil kom chan kalhun ahi ati. Anil toh kakihou man in Bhamini Rebecca crime partner, Bhamini crime partner kahol in, Bhamini taxi kaman jong hi wedding anniversary cake kaga suhset nom jeh a ahi. Ajeh chu Rebecca hin anniversary cake jouse a lethal drug nga ajipa atha ji ahi. Chule, Anil kitha chung thu hi planning kabol u ahi bouve ati. Rebecca Bhamini hi police custody a ajamdoh jouvin, anung ajui lhih in, crime partner jong amudoh tan, a crime partner chu koimacha dang ahipoi, Durga, Anil toh a in uva maid nu chu ahin ahi. Amin tah chu Catherine Alexandra kiti ahi. Shivdev in athudohna a Rebecca le Catherine hi same sex marriage ana hi lhonin, ani lhon a lesbian jicha kingailu tah ahi lhon e. Aneo lai lhon a orphanage a kona hiche thu jeh a hi same sex marriage ahi jeh a hi ahin nodoh u ahin, community dang dang hon jong phatsah lou jeh in aboi ji lhonin, lunghan manin phul a ago lhonin ahi. Chujouvin Shivdev in, nangni gentheina chu aseina court jong aumin hichu kahethem nai. Hinlah phulahna ding jeng nagel lhon a hitobang hinkho namandoh lhon hi, mi hijat natha lhon hi, nangni mopohna ahin, hijeh a chu arrest warrant uma nangni man dinga kahung ahi atin, akidel uvin aman kop in case solve ahitai. Nangma themmona ahilou vangin, thu kholtoh in lang, kilangkhen, kibungkhen, kiphulah toh bol dan. Ajeh chu Pathen in phulah chu kakin ahi ati. Na comments u ngei tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabon un mangpha.